Koma leo na film yake yao gani? Film nayo. Unaanza ku family. Uri nayo onelera. Film yambirira inayo kunodino kuyiga kumaonerera. Sikulangala lori. Inali film yagira ya ku family. Ku family. Ufuna ndiwaye. Onena atu ya chano yo. Ichano Chaja. Kanchaja. Kanchaja. Later imilagale. Okay. Mama ndio wape kanini kanyama. Man ndame kudifuta. Dola ine. Uga nzoa maruzi kudifuta. Uga nzoa mimi sasa kupigira ine. Ndikati ndibonde kusaka kumadrama kudifuta kwambira. Sindikuzona kuti olana kangopezeka munthu ino wake amene amatha kukumba pena pake kapena kuti amatha kwangoboleza kapena ukangofungulako ine nakafungulako ndalama. Bani drama kudifuta kopya. Oleni utanga singati kolo ukanadziwa. Chifukwa ine ngakhale ndika drama ndinako koma ndikuchipa chabe. Koma sikuti ndingubona. Chifukwa ase simsizi. Amene maso ngari muli nako kenaka kumenya kuti mungu tisachedwe so ndikulankhula ya. Ase mufanta mwachina chake. Drink. Ife danda wasandama imwe muka. Inuyo mani kakuleni ntchito. Kodi kuli ntchito zambiri tu. Amene kuyesera kugwira ntchito kumene koko. Kunono kandi ndi drama sikubese. Drama ikuvuta amene. Ndiye chimene tingapange kuti tiperekeze ndi washopu kuti kakulecha kuma tibwereso zabitize nkhani nanga siti kungocheza nanga pali hiyo si imene mwayikapo kuti dzimwe palibe kenaka lose nanga nikhane yomwe imene danda kuti drama imene urani zikadzapezeka tidzakubwerekana ngono pande drama kuti sinomange moyo tiperekeze nanga kukala kama chomwe pamwe kukala sulu Basi madira ya bina wali kumosi. Basi kuro kamo simai. Ibu ora ndawi imene. Anaenda kuza kali. Nenda kuna buru. Mserumire limtiri. Man, kudulage mwekhala ndi mukaona zanzano ndikocho. Drama kundifuta kupeza. Ndakani iliyo ndakati face. Ndati drama ndifuta kupeza. Ndikati ndiyesere apa situ kucheka. Ndikati tikumasuleni so kulijana. Ndikani mukakhala ndi zanu mumapanga umbongo. Pano muona kakumbusha akamuona kakumbusha mukafira ndikudziwa. Ndati drama ndimene ndibe. Kumba kwawa. Unakati face so drama ndilibe. Kumba kwawa. Banji man. Saka uzi udi sakalina kuti ndisaka. Saka foro kusere. Sakalina kuti ndisaka. Ndikakhala pa ize basi. Asi akufera.
Akandeza la wazoka. Zekita kubera zoka, zekita kubera zoka. Afile. Inde. Ya, nakala ni hapa to bana tikambirane takanda kandi kusakani mali. Ndio kusakani. Iwe panga nakala wawanda imene funa ndikwafuna ine. Mafuna ta. Iwe ndibe na wenchito iwe. Kuma wa. Wena. Okay. Kani yake ndio mwenja mujura zuwa sonoka mwenja. Ayo of course mabwendo zote mabwendo lazina koma nkani yake ndikufuna kwambiri ndi andalama. Tiwa mwene wanobatu zintizili. Aya akumsabanje choncho. Libe so bena kali. Ba, alini ngongoleana mweneyo. Awa inu ngongole yake antawi jani. Naza basa mukumbukira paka pano sana bwe. Anatenga siri ya PC kukumbukirani. Paka na panoba. Paka timasa 5000. Alibe drama amana alibe drama. So kuzwadi zintu zikuvuta. Dola linasa kali fulukani. Sana kabela kuno kwa banda ndalama. Zintu zikuvuta afile. Dola linasa ndio amanti tile dola. Ya ulete kukupa. Dola zati muli ba. Tibekena kali. Ya imani tamba mnenaso. Tikiro bisa na matumba. Tibekena kali kose ma. Ai dola mnenaso. Kati kose banda. Ndio mabwela uzarani kuno. Mabwela uzarani asi mukabwela kuno banda ndalama. Tibekena kali kose ma. Ngafoni yanga mali yanga. Ndika nika. Ai anje tenga phone. Ndika nika. Ya imsabange joncho. Ndika nika. Afile. Ema nika. Ema nika. Mukapeza ndalama zanga muzombo la phone. Man, ema nika. Muzombo. Afile. Awa kutoka ni ngongole yantu. Ndega, mipisi niye tunayo. Ndinalale na mpaka nale. Kuma zikuvuta afila mudziwa. Drama zikuvuta. Dola ukani mafanga ngati wao kali zikufuna mutu uvuta zibakanifone ngati. Kodi afila. Inu mnadona kuti dola linakwira kutola lero. Lero sina kiriko drama. Sina kiriko drama. Dola hands. Ya, dola liba mwene. Satsika simene. Tiza kubasani beni. Koma bindi phone ndisunge ko. Afile. Phone Taona. ndisunge. Ndikuvanga twine wake tukugulisa wakupita na mabasi liroli kunyumba kwanga unalibira ndrama mwamwa aibena pake zanga za eneo simenezo ndikufuna nikugula mabasi likasire wina wakachika pika kuteni vira ulibe ndrama iwe vira iwe ndrama ulibe taima kaye ulibe ndrama ndati tikambirane kaye vira Imu zikambirana zinyani ulibe dola se dabula ni kaye vira avira ndrama ulibe avira Atwana anasema ndipo. Afira naye amine hivi. Afira dika nika afira. Ulibe ndrama. Taima ni mani. Dola ulibe. Mwaonaso moyo wanu. Hello abalanga nonse ine ndine Igwe entertainment. Ya comedy imene ndapanga ine Vira komanso ndi afilimu mputa. Afilimu mukwadziwa amene akhala kutanthauzira pafilimu anayambira Iron Monke paka na pano mukwadziwa apanga uwenja pakatipa Vira entertainment wapanganso ma India ochuluka mwachidule timangoti mkango wa mu India chabwino. Comedy imene ndiyoyamba kuchokera kwa ine Igwe entertainment koma ndikhala ndikupasani ma comedy ochuluka kwambiri ambiri. Ndikoza kuti muziwerengera buno bwino muzikonzekera comedy imene ndizirusa like sanu inali lonse ndipo izipitilira pamene panali ndi episode 1 season 1 wiki ya mawa tikubwera ndi episode 2 season 1 yomweyo imene ikhala yakupitilira comedy imene ndipo mukhala mukuonera zinthu zabwino zimene ife takukonzerani kuti mukhale mukuonera abale anga nonse. Don't forget subscribe and like. Ifeyo titakhala wokondwera nko unyadilani. Timanyadira kwambiri anthu mukamanyamikira zinthuzi. Heya. Pali mawena kwani? Okay. Yeah. Malize chonche. Mukwaza kupanga subscribe. Chifukwa subscribe ngati mungapange subscribe inaso kabelu kacha. Kabelu. Kuti muziziwa kuti taponya. Yanyuani. Subscribe ndo chake ndimene yoyo. Ukapanga subscribe kuti ina kabelu kacha. Muziziwa kuti ayikwe pano kwaponya. Tamangani muonere imene. Sikomo kwambiri munali ndine Igwe entertainment. Vila komaso Philip Mputa Iron Monke. Wenja.